Dunia sementara, akhirat selamanya. Angka tu maka ada iya tu lima dale istilahnya harta cukup di tangan. Jangan masukkan ke dalam sini. Karena ya kau tamu kau naganggu sampai jam. Coba kira. Magi namanya kata dia na husuk. Sebab nampak tamu mana kau kilala? Namo galuna na asira nandre balesu nandre balao nandre kemana tu kilala? Sandala na baru yang kay salibang kemana kau kilala? Motoro na tagon cingal mana ro kemana kilala? Ya ginaganggu na sabay kakomi. Ta coba gere kung Allah Ta'ala ton retitip ni. Napay poda ka dedi itu pemurus. De gagaw leku ya. Yan itu maknanya bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Coba. Tapi mereka ingin Pak. Apa ya kau napakin itu ro kinaw ya gagan na maka dali na mimatu ya. Angka kata mulai tangir. Nah lari te motor nak dali na mimatu. Karena dia tak mungkin lete lau korokotannya pun dia pernah pakai dalai ki pong Allah Ta'ala. Kan na titip memang itu, tanai di punna. Ia metu ya punna yan revegang kacapu, tiri pusa iya na tu dalai. Ia tu saliwangi curita manam. Ang kokoro itu tidak dinikmati.